Tsawra nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam maja nga mu ga. Hkam maja nga u ga ngu gaw, tsun ang na tsun ai ga she re. Hkam kaja na mung n shadu ai, ngwipyaw na mung n shadu ai, yawng gaw yak hkak jap jau, tsin-yam tsindam hta, myi prwi hte myit n pyaw hte, myit tsang ai hte nga nga na re hpe kam ai. Dai majaw ndai, dai ni ngai hku na gaw, ndai Yesu Hkristu wudang ntsa kaw tsun ai ga langai hte nu wa ni hpe n-gun jaw dat mayu ai. Hpa majaw nga yang, dai ni anhte Yesu Hkristu a magam bungli gara madang kaw gara hku anhte hpe tsun nga ngu hpe chye shangun mayu re. Tsawra nu wa ni, ngai ndai shiga langai mi, ndai ka da hpe lu hti ai. Ndai hpe ngai myit yu shaloi, myit hta mung sumru yu ai, jaw nga ai ngu hpe mung ngai chye na myit hkawn nga hku re. Dai gaw hpa baw ta ngu yang she, anhte dai ni Myen mungdan masha ni, jam jau ai ngu hpe lama lu dut sha ai hpan gung rai taw gaw, rai taw gaw da, Myen mung kaw matsan ai n nga na re nga hpe ka da hpe mu hti ai. Dai na, myi prwi si gaw hkam maja na matu sha tsi rai yang, Myen mung kaw na masha ni yawng grai hkam maja na re nga hpe lu hti shaloi, gade ram hkam sha na ka da nga ai ngu hpe sumru yu, sawn la lu ai hku re. Dai majaw, ning re ai mabyin hte maren sha, Yesu Hkristu wudang ntsa kaw ndai jen ai ten hta ga law law n shaga ai. Langai, ndai Mahte laika daw ba 27 kaji 46 hta gaw, Wa e, Wa e, ngai hpe hpa rai kau da n ta, nga nna, Yesu tsun da ai ga langai mi hpe anhte mu lu ai. Dai na, nau n na ai bai shaga langai mi gaw, ndai amu mahkra ngut sai ngu hpe shaga ai. Ndai Yawhan laika daw ba 19 kaji 28 kaw na 30 hpe hti shaloi, Yesu gaw dai ntsin hkri hkap la ngut jang, ngut masali ai, nga nhtawm, baw nga di nna nsa jahti kau wu ai da. Nsa hti na shaloi, amu ngut sai ngu ai hpe shi tsun ai hku re. Dai majaw tsawra nu wa ni, ndai Yesu Hkristu tsun ai amu ngut sai ngu hta lakap nna e, ndai Grik ga hpe hkaja ai lam hta anhte mu lu ai, lachyum masum rawng ai ngu hpe ndai kaw tsun da ma ai. Ndai tetelestai ngu ai i, Grik ga hta, "It is finished," ndai i, bungli ngut sai ngu ai ndai ga kaw lachyum masum kapyawn nga hpe tsun da hpe, dai ni nu wa ni hpe garan kachyen mayu ai. Langai gaw hpaga de seng nna, tsun da ai ga lawm ai ngu hpe chye lu ai. Hpaga ga ni gaw hka kap ai, hka myat ai ni nga ai zawn, hka kap ai ni nga ai. Dai majaw ndai Yesu tsun ai amu ngut sai ngu ai i Grik ga hta, na hka hpe wa ya sai ngu ai i, hka hpe wa kau ya sai ngu ai, ndai lachyum langai lawm ai. Dai ni hka kap ai ni i, ya dai ni anhte Myen mungdan zawn re ai i, yak hkak ai ni hta hka kap ai ni chyum re. Hka kap ai ni a matu i, hka wa ya sai ngu ai ram kabu na lam kaga n nga ai. Dai majaw Yesu wudang ntsa kaw si ai shaloi i, amu ngut sai ngu ai ga hta, hka kap ai hka wa kau ya sai ngu ai lachyum langai lawm nga ai ngu hpe chye lu ai. Nambat lahkawng gaw, ndai amu ngut sai ngu ai ndai lachyum langai gaw, tara rung kaw i anhte tara dara ai lam hta, tinang hpe jahkrat da ai, htawng gade ni hkrat da ai, siri i, ndai prat htawng i ngu ai i, jahkrat da ai, ning re kaw na i, nang hpe shalawt dat sai ngu ai lachyum lawm ai. Ya dai ni anhte shalawt ai ngu hpe i htawng rawng jang grai chye na ai. Dai majaw htawng kaw rawng ai ni gaw hpawt ni lawt na kun, hpawt ni lawt na kun ngu na i, dai ni anhte myit hta myit mada ai lam hte sak hkrung nga ai ni re. Dai majaw ndai Yesu amu ngut sai ngu ai tsun dat ai ga hta, anhte jeyang hkrum na matu i, tsun ga nga yang gaw, hkrum na, jeyang hkrum ai kaw na shalawt ai ngu ai, dat dat sai, shalawt dat sai ngu ai ndai ga, ndai lachyum rawng nga ai ngu hpe mu lu ai. Nambat masum gaw, hpyen dap hte seng ai lachyum lawm ai ga ndai kaw rawng ai. Dai gaw majan dang sai i, padang dip sai ngu ai ga re. Dai majaw ndai tetelestai ngu ai i, ndai Greek ga, amu ngut sai ngu hta, ndai hpaga de seng na, hka de seng na wa kau ya lawm ai, tinang jeyang hkrum na kaw na shalawt dat ai lam lawm ai, gasat ai majan dang ai lam lawm ai, i ndai masum lawm nga ai. Dai majaw ndai hpe Chyum laika hku yu shaloi, nambat langai gaw dai ni anhte i yubak mara hka kap ai, yawng gaw hka kap ai. Dai majaw, ndai hka hpe wa ya sai i ngu ai lachyum hpe anhte Yawhan laika daw ban 1 kaji 29, Mahte laika daw ban 1 kaji 21, 1 Timohti laika daw ban 1 kaji 15, Yesu gaw anhte yubak mara a kap nga ai hka hpe wa ya sai ngu ai lachyum hpe dai ni anhte mu lu hku re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, dai ni anhte yubak a hka kap nga ni re. Tsun nga nga yang gaw, anhte hka n dang wa ai, anhte galaw ai yubak a matu anhte n dang galaw ai, n dang wa ai, n dang jahkum tsup ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw wa ya sai ngu hta i, amu ngut sai ngu hta ndai lachyum hpe mu lu ai. Dan na mara, yubak mara a majaw anhte si ai ngu ai ndai hpe anhte ni hkam la ra ai. Ya ndai Roma laika daw ba 5 kaji 22, Roma laika daw ba 6 kaji 22 hta, yubak a mara i, Roma laika daw ba 6 kaji 23 hta, yubak a shabrai gaw si ai re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte si ai ngu hpe anhte kadai mung n lu ninghkap ai. Rai timung, dai ni Yesu gaw ndai si ai ngu ai ndai hpe anhte matu shi si ya sai. Roma laika hta kasa Pawlu e ka ai laika gaw, anhte mara majaw Yesu si hkam ai. Marai langai a majaw mara shang wa ai, marai langai a majaw i anhte mara kaw na lawt ai, si ai hpe anhte ni dai ni n hkrum ra ai, ngu ai, ndai anhte i ndai chyum masa ni ndai gaw anhte mu lu hku re. Jahtum na gaw, anhte ndai si ai ngu ai hpe anhte yu le, Yesu gaw ndai si ai hpe dang ai, padang dip ai. Dai majaw, ndai 1 Korinhtu laika daw ba 15 kaji 55 kaw na 57 hta, si du e, na padang kanang rai ta i? Dai ni Yesu Hkristu gaw ndai si ai ngu padang hpe dip la ai, awng madang dip ai lam ndai re. Tsun nga yang, dai ni anhte Hkristan e, ning re jam jau ai i, anhte yubak mara kaw hka kap ai anhte i, si na hpe anhte ni hkrum matut na, lani mi anhte si na re ngu, ndai mahkra hta na, dai ni Yesu gaw amu ngut sai ngu shaloi, ndai ni mahkra hpe anhte n tsang ra ai i, shi galaw ngut sai re majaw, dai ni anhte gaw shi hpe kamsham ai hte anhte gaw, dai ni Karai Kasang lajang da sumsing mungdan htani htana asak hpe anhte lu na re. Dai shaloi gaw, anhte i ndai gaw daw lahkawng nga ai, anhte si ngut ai hpang na anhte a padang dip la lu ai mahtai nga zawn, dai ni anhte naw sak hkrung nga ai ten hta, anhte lai di ra na yakhak jam jau ai hpe mung, anhte lai di na, anhte hta awng dang na lam mung anhte naw galaw ra ai ngu hpe myit dum mai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu anhte maga de nga yang, anhte dang ai. Yesu Hkristu anhte maga de tsap yang, tengman ai hpe anhte dai ni shadan shaleng lu ai. Dai majaw, dai ni ndai Yesu Hkristu wudang ntsa hta amu ngut sai ngu nna tsun ai ga hta, ndai lachyum masum hpe anhte myit let, anhte n-gun la ga. Dai ni anhte gaw gap nga ai i tengman tara rap ra ai lam ni gaw, Yesu Hkristu si ai kaw na awng dang la ai hte maren, padang dip hte maren, anhte padang dip lu na re. Yesu gaw shi si ai kaw na pati ndai dang ai i hkrung ai ngu hpe sakse masum hku na, kasa laika daw kaba ndai 1 hta anhte mu lu ai, daw kaba kaji 3, kaji 9, kaji 11 hta nhtoi 40 ya nga ai, Spain ni a man hta ntsa de shaga la hkrum ai, Spain ni yu nga ninglen, nsen langai gaw shi bai du wa na, ndai hpe tsun da majaw, anhte shi du wa ten gaw du hkra, shi hte rau tengman tara rap ra hta tsap na padang lu hkra, anhte dai ni hkawm sa wa ga, ngu nna n-gun jaw dat mayu law, chyeju kaba sai.